Hey, this is your brother Arvin. Jotono paile holiang na Christmas celebration khainani bagai. Hallelujah. Piaba elam bako okong sajak tongo. Baka sutrang rok. Borok sekai tono nuknai niso. Hallelujah. So, Jesu Kristo Bethlehem asai kya. Sang joton sai mano. Piaba Jesu Kristo je Bethlehem ya guai noga achai pro mekhang a Jesu ni mekhang na puila noknai rok sabo. A Jesu Kristo na puila noknai rok sabo. Abok te kebuya mera mereknai rok se. Hallelujah. Mera mereknai basijak. Loko borok ni kuno reputation hai kaba tamni sana ni celebrity buya borok jas basijak muni mera mereknai rok se. Hor kuthuk ke borok a mera rok no mereklayo. So Jesu Kristo kaitu ni busha a kaitu ni busha a Jesu Kristo ne a kaitu je hamzak mung rohor mani Jesu Kristo rohore a Jesu Kristo je sokpai mano sangsaro kaitu ne hamzak mung ni mari nini ani bagai a Jesu Kristo no nogna ni shep sabo man kahan male mera merak nai rokse sa abuni bagai na nadi nini decoration bai buya nini busuk dress morok ni pai neng sumka abu bai buya. Hallelujah. Praise the Lord. Bahike. Nini bekha sutrang. Soy kaitor zazak naijak tomong. Abo bai simise neng Jesu Kristo no nugui manai. Re Jesu Kristo neng logi toni manai. Hallelujah. So ozora ka hamang zo tono no Christmas ni atong thok muno yafaru. Hamzak muno yafaru. Celebrate kaidi tong thok di. Khasrang di. Piaba special lang di amera merenai rok hai. Jesu Kristo no puilan dogui manai rok. Sabo amera merenai rok si. A zorawo kabang ma celebrity tongo, kabang ma mungganang raja tongo, kabang ma phanganang borok tongo. Piaba puila a Jesu Kristo ni mekhang dogui manai. Sabo mera merenai rok si. Basijak rok si. Loko basijak ni mano but kaitoro accept klaijak. Kaitor belai morok kaham. Abuni bagai borok a sep no manka. Hallelujah. Piaba tini sudu nainani bagi simisini sebia Jesu Kristo no receive khlainani bosini sep tongo. Mekhang simu nai phaijak na bahaya tabo Jesu Kristo no logi bo toni mano nini bekhao toni mano bo nini bekhao tongi hamzak mo bagi yarong solang mo sungjaw nano perfect kaham better te excellent salamdani bagai supernatural salamdani bagai. Hallelujah. So khasrang di khatong thok di tamni bagai male Jesu Kristo nono ano kaito ni busas namani bagai bo kok namani bai bo obedient namani bai tini seng kaito ba sajak tongphano haina hai halok manjui manphika tabuk seng sabo kaito ni busa tabuk joto ni bagai ni sep Jesu no nainani simia receive klainani elambak sajak tongo je poito klai Jesu no receive klainai rok borok no kaitor bini busas sanamu ni sao John chapter 1 verse 12. Hallelujah. So abuni bagai se tong thok di kaitor no busa klai na mani bagai abuni bagai se tong thok di Jesu Kristo srapsani bagai ya mol brum ni bagai sal brum ni bagai daily bebak sarawo neng bai tong na bagai se bo sangsara phayo. Hallelujah. Bahake through Holy Spirit bo sajak tongo ang thangkan darong bagai kaham hanai tangai Jesu Kristo thangmani yaglo jengna chubanai chin advocate afola kathana rohka posasno tuidulu boxasno yapri sheru tabuk. Hallelujah. So abuni bagai khasrang di kaitora sike sep ka hamro mani bagai sengno tong thok nani abuni bagai se tong thok di kaitor Jesu Kristo fola kathani bising ti chin logi sal brum tongo te tam khlai chubau naikulo guide khlayu. Amen. Hallelujah. Padi o tong thok ni zora o tong thok ni sal abo sal brum tong thok ni sal chini bagai tini simia khana simia tini salobo tangna Jesu Kristo tini ni bagai simbiya khana ni bagai simbiya. Hallelujah. Sal brum ni bagai se jengno logi rui jengme paksa sana kaham khlai amol brum ni langmar na bagai se phayo. So Jesus Christ not for today not for tomorrow he is forever.
sabni bagi for us. Hallelujah. So khasrang ni tongthok di o tongthok mung na te khorok sar bakti. Okubui tongthok mung, okubui khasrang mung no. Hallelujah. Faidi khana rogo ang live rogo phaidamano manya saimenya tini ang thangi tongo tesang thangnai moina mura ayang Bangladesh border facingo ayang network kri live phainani ba abai mungsa share kri so tini obono Christmas ni norong ni bagai great message sangnai o revelation no norong nadi kaham ke nai da incident no Jesus Christ guai no ka sa khan se raja rogni slai pon raja Pusung morok, hai pono boro asa kya, boro male aguai nogosi, kya fano nok zagaralia. Hai pono raza blei, a guai nogo fano belai no morok bo. Hallelujah. Sabo siap manka, apakah sutrang rok, bini mekang no najani siap manka, apakah sutrang rok sabo mera merenai rok. Tini neng busuk zora sakri kotor klai hai busuk reputation gana busuk celebrity kotor abuya nini bekas sutrangda kai tuni paisingo busuk zora nang khatong thok jak khasrang jak tini ang kethang kai tuni jari hini ning saidaman kha tomoni yes kai tuni jari ning bebakni saiman kangke nini bagani Jesus Christo just poito klai di receive khai di buku boy ko siri Jesus nang san subra hini tamka nang mathang zakka kai tuni busang khana hallelujah so abuni bagino a great message norok jotoni bagai kai toro qualification baya kai toro makhang nai thok bai buya kai toro mungsasuk samong kahang khlaimani bagai buya kai toro tamo bai just nini pukha sutrang khe receive khlaima bai poito khlaima bai simi se hallelujah nang busung mosana kereng nang busung resama kereng abu baya nang busung kha srangja kai toro te nang busung kha ko purke receive khlai Jesus Christo no abose Jesus Christ no light of ta naituk di girjago nogo bata naituk di mungsasuk decoration ta naituk di Jesus Christ ni bukhaw stonga musungjago Jesus Christ je pruchini bukhaw tongo afrosung hamjak mung mai kuplongo bini hamjak mung busuk kutuk busuk kuar busuk kolok busuk a mungsa sujak nai kri aba hai hamjak mung chini bisingo bo tamo yarong sona musungjago a hamjak mung rok pai so bebak submit khai di kaiton thanigo Osal nin thaniwo opportunity take khoroksana of good news na yafanani okothuma kahamna yafanani so osep kahno magrang taklai di amen harigatina asuk nungsiteng jotona hambai praise the Lord Merry Christmas